Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov nyiam nyiam mloog dab neeg na. Kuv txoj dab neeg hnub no kuv hais ntawm no, txawm tias kuv hais tsis meej tsis ntxaws tsis txhij tsis txhua hais tsis tau zoo mloog los peb sawv daws lam soj qab taug lw nrog kuv mloog mus saib zoo li cas na. Txawm tsis zoo los txhob thuam thiab pab txhawb nqa kuv thiab os ib tsoom phooj ywg. Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv nrog rau cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus. Hmo no kuv yuav muaj ib txoj neej neeg coj los hais rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua saum no. Txoj neej neeg kuv yuav hais los ntawm no nws los rog rau kuv tij laug thiab kuv tij laug ib tug phooj ywg. Txoj dab neeg ntawm no nws nyuam qhuav tshwm sim rau thaum xyoo 2010 ntawd xwb, nws tsis tau ntev kiag li na. Muaj ib hnub kuv tij laug thiab kuv tij laug tus phooj ywg nkawd txawm tau sib yaum mus tua nas. Thaum nkawd mus txog ntawm thaj chaw ntawd nkawd mus nrhiav tau ib tsob txiv nkawd tau mus zov. Nws kuj muaj nas noj kawg li thiab, hmo ntawd nkawd thiaj tau mus zov nas. Thaum nkawd mus zov nas ntawd nkawd mus zaum ib leeg ib qho, nyias nyob nyias ib qho. Thaum nkawd zov nas ntawd ib nyuag pliag, thaum nkawd zov nas ntawd, nkawd zov mus txog ntshe xam li 8 9 moos mus rau 8 9 moos thaum yav thaum yuav ib tag hmo ntawd, kuv tus tij laug nws tus phooj ywg nws tau hnov dab tsi av poob poob saum ib tsob ntoo los na. Av poob poob saum ib tsob ntoo los. Thaum ntawd nws twb ntshai, nws twb plaub hau xob vog xob vog, nws xav tias yog dab tsi xwb, nws xav tias ntshe yog nas tsuag tej dhia tuaj rau saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo saud ntshe, dhia tej hauv paus ntoo lwj ntshe av poob los ncaj xwb. Nws txawm tsis nco qab ntshai ib, nkawd txawm rov qab zov nas ib nyuag pliag li 10 nas this xwb, kuv tij laug tus phooj ywg nkawd txawm lam teeb kiag rau pem ib laim pob zeb no, ib tug poj ntxoog nws txawm dhia paj paws ib daim tiaj dawb paug, ntsej muag luaj nkaus ob nti ho tus plaub hau ntxhee yees ntxhov pooj xwb na. Thaum nkawd pom tag li ntawd, ua rau nkawd tau ntshai thiab ua rau nkawd yoob tag, nkawd yeej tsis nco qab xav txog dab tsi lawm, nkawd thiaj khiav rov qab los tsev lawm. Thaum kuv tij laug nkawd lam teeb pom tus poj ntxoog ntawd ua rau nkawd tau ntshai thiab nkawd yeej tsis xav txog dab tsi na. Thaum ntawd kuv tij laug nws mas nws tsis tshua ntshai tab kuv tus tij laug nws tus phooj ywg ua rau nws muaj ntsis ntshai, nws txawm kom kuv tij laug ob tug tau los tsev, ces kuv tij laug nkawd txawm tau los tsev lawm. Tsis tau ntev ib xyoos dhau tom qab xwb na, kuv tus yawm yij na nws tau tuaj nws mus zov mab no na, nws mus zov mab. Muaj ib hmo nws tuaj mus zov mab rau puag pem ib lub qab taw tsua, muaj plawv kav theej lossis muaj plawv toov laj, muaj plawv txoob. Lub qab tsua no mas yog ib lub qab tsua loj tshaj plaws nyob rau sab Nyab Laj qaum teb, thiab yog ib lub qab tsua ntev tshaj plaws. Kuv tus yawm yij tau tuaj zov mab txog pem lub qab tsua pem. Hmo ntawd nws tuaj zov mab rau ntawm lub qab tsua ntawd nws txawm tuaj kho tau ib qho chaw. Thaum nws tuaj txog ntshe yog 3 4 moos xwb nws tuaj zaum ntawd nyob zov ib chim twb dub zog, xam li twb yog 7 moos tawm rau yav sau lawm. Nws txawm muaj ntsis mob mob plab, nws txawm ntsoov hais tias ua cas nws mob mob plab no ces nws txawm cia li pw lawm. Ib nyuag pliag thaum nws tsaug zoo looj hlias nws txawm ua npau suav pom ib tug hluas nkauj hnav ib daim tiaj dawb paug los txog kev ntawm nws ib sab los hais rau nws tias, Tab sis mas thaum nws los ntawd nws mas nws txiav ua kuv tus muam los na. Nws txiav ua kuv tus muam los hais rau kuv tus yawm yij tias, koj mob mob plab ntawm ces kuv zawm koj lub plab ib zaug, hab puas yuav zoo? Nws hais los rau kuv tus yawm yij, kuv yawm yij txawm feeb tsis meej. Ces nws txawm hu ib yam zaj lus txiaj hais tias, neb yaib dam deej leej tsis sib tau es kuv hnyiab kom ib pas yom. Nws txawm hu ib zaj lus txiaj li no tag na, nws hu ib zaj lus txiaj tag nws txawm muab kuv tus yawm yij hnyiab ib pas ntawm kuv yawm yij lub sab plhu nrov nplij no, kuv yawm yij, nws xeev plhaws kuv yawm yij vos kiag no ua cas ntub ntub thaum ntawd. Kuv tus yawm yij nws yeej tsis ntshai li na, nws sawv tsees ces nws rov qab kho qhov chaw nws cia los zawm los zov mab ib hmos kaj ntug tag kis nws mam li mus tsev lawm xwb na. Kuv txoj dab neeg ntawm no kuv muab hais luv luv xaus li no xwb. Ua tsaug rau koj tus phooj ywg uas koj tseem pab txhawb nqa kuv thiab mloog kuv zaj dab neeg thaum pib mus txog thaum xaus na. Thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug na.